Tuni hin video thah khat gasem u tiuvin. Video pen chu ahile, tuni hi pao le ding ahi tapon, Meitei pao ga le doh ding ahi tapon. Tuni hi numei ho jinei chungchang thu hi keima thei khamkham a kasei nom khat, kasei nom um in na. Chu ahile, chu chunga hung hin hetsoh kei ding jan hi dung a hung chu, hung viral in, Meitei toh kichenga ajipan ju adon khamsah dia chu phat na ajep chu ban na di, kai ta di, gampam lang ta na chu vang chu, chuang chu North East numei iti hin, chu North East numei hung chu eimi ham, ahile ham dang chu kipe. Dang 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 ho toh ga kichen vang tabang ahi. Tha ding chan gei a hin bol ni te chu hi chu um ji pon na. Ajeh chu he, nahon he nge, eimi ho, pasal ho kingaipi a le, mi tamtah in asei in, gampam a um hon, eimi pasal ho kingaipi a le, neh ding chah ding bou nei ve nati ji. Hinla, nanghon, eimi pasal te na ga dei lou hi, kei hi ga kisei mai le. Tabang ol ahilou le, na phung kibahpi lou, na kichenpi a le, na neh, na don hung kibang talou ding. Nangin, ahile, nangin bongsa nahin neh na chun, hin neh le chun na jipan. Chunga hi, ipi pi ahin bol kit ham na. Tabang cha hi, ol ho toh kichen hi ga kiti le. Amaho khankho nunkho lungset kiti hi helou hi kol ho hi na. Themtah ga kisei mai le. Na hetsoh kei ding kol ho khu ve leu chun. Lampi dunga mi toh kinah vang le. Gal a pat a hitan ve uvin tin, hita hung ve uvin tin. Panpina kiti umlou hi na. Eimi khat kol ho lah a na ga chen lut chu. Koi lungsetna chan jou mong mong ding hinam na. Tamtah pi hi, Meitei ho toh kichen a hin, Meitei pa hin ju adon kha, ana ju adon kha, ajep hi na chong hi ga gel a mihem khat gel a i vo jang hi na, lungchang hi koina ding helou hi in na. Eimi toh eimi ni kichen va le bon min hom mel si le va nung bo va le. I pon a lai na, en a lai. Nung hon kol le vai Meitei toh nung kichen va. Khut thu na hi lo. Ina man na nin tu jin. Na nam mipi ka bang a hi. Ai, si tu kan, ka lungu, i chan dia hang ham, yong hi na gel to nai lo. Tua hong hi. Na chi thei lou va le tua hong hi numei ho hi, numei phung dang chang dang tho nung kichen. Sanga jo jo chi sanga, se jo jo nan tu na la tu hin na. Tua ken ka dei kha chu Arambai ken ka ho ama nungin, numei ho ama koi ma sa ta phung dang kiti po nung kichen na hi. Meitei sunga Meitei bou bou tan kiti, tabang a ga na kiti, ei la um ngai tan na. Tabang a hung kiga ting le, tabang ho chungchang kiti ahilou, kol le vai hon, i nao teu ahilou le, i teu tabang a hung bou talou ding hi. Eiho hi, tham kol ho hi sum choi ji ham ahilou, sum nei ji ham a bel hi atam a ta kitam ahin. Ka sei khel a le nei ngaidam un lang. Atam jo hi ka vet na le na. Genthei hahsat thu ngap chalou a. Anopsahna ding ahilou le, asum avet lel mana. Kol le vai kichen hi akitam mama in tan na. Hiche a hi ka pu mat na jal a hi. Tabang chu hi video hi men lang. Henge, ngan ngai jong nei ngaipi lou mai thei u hi ve. Jong le, ken jong ngailutna jal a tabang hi awareness, tabang a hi kibol hen lang kisei le, mi hin itabang lungthim agel dem, mi hin itabang angaidan nei dem tia hi kei hin potna nei tah khan sei hi na, ajeh chu jan hi dunga thilsoh hong chu imu a le ivo jang ana in, chuban le ilungthim hong khoi kha mama jeng in na, tabang chan gei a ingol la lai u hin, ajeh chu numei lang ho ka hil nomna pen, ka sei nomna pen chu, na mi na sa teu hijat hi um a na kol le pai hi don ta hih uvin. Na mi na sa kichenpi uvin. Na mi na sa chun sugenthei jong le ang khan a, na neh na chah kibahpi hin, chuban le na Christian chan khompi hin alai. Amaho chun, nan lungset jo nalai, lungset poi kiti jong le na. Tua kol ho hung ga kiti mai le, amaho hin, song ho hiuvin, lungsetna kiti, lhagao neilou ho hiuvin. Lhagao neilou ho chun ei lungset diu chu Ni kinep mo ham na, kinepna imacha si kiman ti jong kanei lou hi kei vang chu na. Kol ho a kona hi sum itobang choi hen lang sum itobang nei jong le. Tukal kanam nungah ho koma kasei nom chu. Nasa, nami nasa joh boipi uvin. Kol le pai boipi hih uvin ti chu kasei nom hi. Thu jong hi kasei in, kasei lhinglel na um a le, nahon jong kasei dan in nei gelpeh un lang, ajeh chu mi kamthem lou kahi in, dei bang in jong thu kasei jou, kapohnatna jal a, kangaina jal a, awareness type thim a hi kahin sei in ahi chun, kasei khel jong tampi um intin, kasei khel um a le nei ngaidam in lang, tua pat in eiho kisemthahna nei u tiuvin, eiho le eiho kah a jong kingailutna kipunsah u te ti chu achaina pen a kahin sei nom ahi na. Ahijongle, abul a pat a top chan a eina vetpi ho jouse chunga kipa thu kasei in, tu ban jong le, ka channel hi nei visit jing un lang, nei hin support jing peh ding in kati uve. Ahijongle, tunia dingin video kaga bol thei, kaga sei thei chu chan chu hin tan tin, phat dang kit dan le video in kimuto khom tau te o. Ijat pha minute.